Strawberries naman to, guys. Ayan, oh. So, nandyan lang. Konti pa lang yung bunga niya. Malaki yan, oh. Ito naman yung cherry. Yan yung mga bunga niya. Ito naman yung grapes. Yan. Medyo nahulog yung ibang ano niya, bunga kasi sobrang hangin. Pero madami pa rin naman. Grapes naman to.